Hai, kali ini saya coba untuk ngedit suara menggunakan software Audacity. Oke, pertama rekam dulu suaranya. Kalau udah punya suara, diimport aja. Caranya klik file, import, audio. Nah, terus pilih file, habis itu klik import. Halo, nama saya Rizky Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Kalau audionya cuma ada satu waveform kayak gini, artinya suaranya mono. Biar jadi stereo, pertama select waveformnya dulu, habis itu cut, Ctrl X, hapus tracknya, habis itu klik menu, track, add track, stereo track. Kalau track stereo udah buka kayak gini, langsung aja di paste waveform yang tadi. Kan udah di-cut tuh, sekarang tinggal di paste. Halo, nama saya Rizky Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Oke, terus sekarang tambahin efek. Saya mau bikin suara saya jadi mendem, tapi si labelnya jelas. Oke, pertama yang kita hilangin noise-nya dulu. Pertama pilih sample noise. Terus buka noise reduction, ada di effect, noise reduction. Klik get sample. Nah, habis itu sekarang pilih semua tracknya, terus buka noise reduction lagi. Mengaturnya standar aja, nggak usah diganti, langsung klik OK. Halo, nama saya Rizky Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Sekarang noise-nya udah berkurang. Nah, sekarang biar waveformnya nggak kepanjangan kayak gini, hapus suara flat yang ada di depan sama di belakang. Habis itu sebelum mulai ngasih efek, pilih dulu bagian yang mau di-efekin. Karena saya mau bikin semuanya, jadi saya pilih semuanya. Nah, habis itu kita ubah pitch-nya. Pertama pitch-nya dulu, klik effect, change pitch, terus pilih nada dasar suaranya. Oke, saya mau coba di nada dasar C crash, pitch kelima. Suaranya mau saya turunin 3 oktav. Sekarang coba di preview. Oke, itu suara angin. Gak jelas. Kayaknya kejauhan kalau turun 3 oktav. Oke, saya coba tweak sekarang. Halo, nama saya Rizky Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Nah, ini udah dapat komposisi yang bagus. Nada dasarnya A, pitch kelima. Turun 4 not jadi nada D, pitch kelima. Jangan lupa centang use high quality stretching biar si labelnya jelas. Terus klik OK. Sekarang saya mau ubah kecepatan suaranya. Ada di effect, change speed, sedikit di tweak. Oke deh, klik OK. Setelah itu ubah tempo, klik effect, change tempo. Saya mau lambatin temponya jadi 19% lebih lambat. Jangan lupa centang lagi, use high quality stretching. Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Klik OK. Nah, terakhir di normalize biar suaranya jelas. Klik effect, normalize. Pengaturannya standar aja, langsung klik OK. Nah, ini hasil akhirnya. Halo, nama saya Rizky Novando Priadi dan ini adalah hasil editan saya. Tinggal diekspor. Done. Thank you.